אונז האלטן דא דף ט"ו עמוד ב', און נעכטן האבן מיר גערעדט וועגן איוב, ווען ער איז געווען, וואו ער איז געווען, צו ער איז געווען א איד, א גוי, א נביא פון די אומות העולם, א איידעם ביי יעקב אבינו, תלמיד בית שני, ער וואוינט אין טבריה, בקיצור זייער diverse מהלכים וואו ער איז געווען און ווען ער איז געווען און אפשר איז ער נישט געווען, לא היה ולא נברא אלא משל היה. דער רמב"ם אין נבוכים זאגט אז ס'איז מסתבר אזוי ווי דער מאן דאמר לא היה ולא נברא אלא משל היה, פארוואס? ווייל דו האסט אזעלכע diverse opinions איז די most likely option איז אז ס'איז טאקע קיינמאל נישט געווען. דער רמב"ם כאילו בויט עס פון די מחלוקת אליין. יא. ס'איז א משל. און אויב, by the way, אויב מ'גייט מיט די גאנג ס'איז א משל, איז עס נישט נאר א משל, ס'איז א play, ס'איז א play script. אזוי, אזוי האב איך עס, ווען איך האב געלערנט איוב, איז האט מיין חברותא מיר געזאגט, און ס'איז ממש אריין מיך אין קאפ, און ס'האט מיך אסאך געהאלפן, אז מ'דארף ליינען איוב אזוי ווי א, אזוי ווי א script, אזוי ווי א play. און איך מיין צו זאגן אז די מעשה פון איוב, מ'דארף אביסל קענען די מעשה, אזוי וועגן די גמרא וואס מ'גייט היינט זען. די מעשה overall איז, די ערשטע צוויי פרקים, דריי פרקים זענען אינטערעסאנט, און נאכדעם איז עס heavy duty philosophy מיט עכטע פארווייטאגטע שמועסן. אבער די ערשטע דריי פרקים, און די מעשה איז אז ס'איז דא א מורא'דיגע מענטש, א צדיק, א צדיק, א גביר, האט אלעס אין די וועלט, און ברוחניות ובגשמיות, ער איז די most שלימות'דיגע מענטש וואס האט אמאל געלעבט, און he's minding his own business, און די אייבערשטער זיצט מיט די מלאכים, זיי האבן א meeting, און די שטן קומט אן, די אייבערשטער פרעגט אים ווי ביסטו געווען? זאגט ער, איך בין ארום געגאנגען אין די וועלט, און סתם איך checking out stuff, פרעגט אים די אייבערשטער האסט געזען איוב? נישטא אזא מענטש ווי איוב, קען אזוי האט נישט קיין שלעכטס צו זאגן, איוב למעשה האט ער געזאגט שכוח, וואס זאלסטו, ער האט אלעס אין די וועלט, נעם אוועק פון אים וועסטו זען עס וועט גארנישט זיין אזוי גוט, די אייבערשטער זאגט okay no problem, קענסט אים טעסטן, פיין, אבער דו מעגסט אים נישט טאטשן זיין גוף, דו קענסט אים, קיצור, מען אוועק גענומען אלע זיינע נכסים, אלעס, ס'איז געקומען איינער זאגן ס'איז געווען א פייער, ס'איז געווען א גנב, ס'איז געווען א דאס, ס'איז געווען א יענץ, ער איז געווען פון זיין א גביר עד צו זיין א ארעמאן, גארנישט, נישט געזאגט גארנישט. פיין, קומט די נעקסטע meeting, איז דער שטן קומט אן, זאגט די אייבערשטער נו, איך האב דיר געזאגט, זאגט זאגט דער שטן נישט כח, אז אז האסט מיך נישט געלאזט אנרירן. קיצור האט אים געהארגעט די קינדער, אדער האט אים געהארגעט די קינדער פארדעם, איך געדענק נישט, און האט אים געהארגעט די קינדער, ער האט אים געגעבן צרעת, בקיצור ממש ביטערע יסורים, זיך געוואלגערט פאר יסורים, און זיין ווייב האט יא, זיין ווייב האט געשאלטן, און ער האט איר אנגעשריגן, האט איר געזאגט ווי קענסטו זאגן אזוי, גם את א מורא'דיגע פסוק, גם את הרע, גם את הטוב נקבל את הרע לא נקבל, קען מיט אננעמען פון אייבערשטען נאר די גוטס נישט די שלעכטס, וואס איז מין מעשה דאס, דאס מיינט דו ביסט נישט קיין מאמין, אמונה מיינט נישט אז דו גלייבסט ווען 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 ס'איז דיך אזוי גרינג צו גלייבן, יעצט האסטו א challenge, יעצט דארף מען גלייבן, די מעשה האט אנגעהאלטן און האט אנגעהאלטן ביז ער האט שוין נישט געקענט, און נאכדעם איז דא וואס פלעגט ממש זיין מיין most favorite פרק אין גאנץ תנך, פרק ג' אין איוב, א קללה נמרצת דארט, א גאנצע פרק ווי ער שעלט די טאג וואס ער איז געבוירן, זייער שיין. יבולע נו, עפעס אזוי. בקיצור, איז דאס איז די גאנצע, הנה, א גרויסע קללה. יעצט וואס געשעט איז, נעבעך האט אלעס פארלוירן, טראכסט אריין, א מענטש וואס פאר גארנישט און פאר נישט בעצם, right? דאס איז בעצם די injustice דא. ווייל פארוואס האט ער פארלוירן אלעס? ער וואלגערט זיך אין יסורים, און רייך ווי קורח, ער האט געהאט א שיינע משפחה, און יעצט האט ער גארנישט, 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 פארוואס? ער האט נישט געזינדיגט, so קומען דריי חברים זיינע מנחם אבל זיין, און זיי זיצן פאר זיבן טעג, וואס איז גראדע א מורא'דיגע לימוד, און זיי זאגן גארנישט, זיי עפענען נישט זייער מויל, סתם זיי זיצן מיט אים, דאס איז א גרויסע יסוד, סתם אזוי. קיצור זיי זיצן מיט אים פאר א while, נאך זיבן טעג הייבט אן די ערשטע איז, די ערשטע איז, וואס דא דריי, בלדד השוחי צופר הנעמתי און אליפז, אליפז איז די ערשטע, so אליפז הייבט אן און ער גיבט פאר פאר איוב'ן א ריזיגע דרשה, און נאכדעם און נאכדעם בלדד און נאכדעם צופר, דאס זענען די דריי חברים, און וואס געשעט איז, די סדר איז אזוי, אליפז גיבט א דרשה, איוב ענטפערט אים צוריק. בלדד געבט א דרשה, איוב ענטפערט אים צוריק. צופר געבט א דרשה, איוב ענטפערט אים צוריק. די זאך, די rotation גייט צוויי אדער דריי אדער פיר מאל. און basically ס'איז א וויכוח צו איז דא justice אויפן וועלט צו ס'איז נישט דא justice אויפן וועלט, צו די אייבערשטער האט א משפט צו נישט, האט א רעכט, און איוב האט די most beautiful, אויב מ'לאזט זיך אריינגיין אין דעם, אין די arguments, איז די arguments איז אדער ביסטו נישט קיין צדיק, אדער איז עס נישט שלעכט, יא דאס איז בעצם די צוויי אדער, בקיצור ס'קומט דאך מאיזה סיבה שהיא, און איוב ער נעמט נישט די garbage, איוב שטייט ביים פיר זאגט ער איך האק א קאפ, און איך קען נישט prove ן מיין justice ווייל די אייבערשטער קען טון וואס ער וויל, און איך קען אים נישט נעמען אין court ווייל קיינער גייט נישט מסכים זיין צו זיין מיין lawyer, און ממש כאילו ער רעדט פון א מענטש וואס איז צודריקט ביי א סיסטעם וואס ער קען נישט געווינען, right? איך בין וואס קען איך טון? איך קען גארנישט טון, אפילו איך בין דער גרעסטער צדיק, דאס איז א שיינע פסוק דארט, אפילו איך בין דער גרעסטער צדיק אין דער וועלט און איך בין ריין ווי שניי, קען דער אייבערשטער מיך נעמען איינטונקען אין שמוץ און יעצט בין איך שמוציג, גיי פרואוו עפעס, גיי טו. מורא'דיג די די די, ווען מען זאגט לא היה ולא נברא, די משל לא היה איז ווייל עס איז אזוי universal, די thought פון איינער וואס איז אין אזעלכע pain און ער קען גארנישט טון וועגן דעם, און צו וועם זאל ער גיין, ווען דער אייבערשטער האט עס געטון, so צו וועם זאל ער גיין, נישטא צו וועם צו גיין. דאס דאס איז וואס עס מאכט עס אזוי, דאס איז וואס געבט די relevance פון די משל, עפעס זאל זיין א eternal משל דארף עס קענען זיין relevant צו יעדע מענטש אין יעדע פלאץ, און דאס איז בעצם די idea פון זאגן אז איוב איז נישט דא און נישט דארט און נישט דארט, איז אין יעדע מענטש וואס גייט אדורך pain איז דא אזוי, ס'איז דא מענטשן וואס קומט pain, וואס קומט זיי pain? יא, האסט געטון עפעס, יפשפש במעשיו, so דארט קומט מען אפילו נישט אן צו איוב. right? איוב איז נישט ביי איינער וואס מ'קען זאגן יפשפש במעשיו, ווייל איוב איז טאקע א צדיק, meaning איוב איז א צדיק, דער אייבערשטער זאגט ער איז א צדיק, כ'מיין, דו קענסט נישט באקומען מער א צדיק פון אייבערשטער זאגן אז דו ביסט א צדיק. און מיט דעם אלעם האט ער געהאט pain, פארוואס? עכט אן קיין שום סיבה, ער האט נאר געהאט pain פאר די עצם, פאר די עצם נסיון, so ס'איז נישטא קיין תירוץ פארוואס ער האט pain. דאס איז אזוי פארווייטאגט און מ'נעמט אדורך איוב, און למעשה, און וואס איז די תכלית? טראכט אריין, וואס איז די תכלית? רוב, די ספר בלייבט גיבט איוב די לעצטע ווארט בעצם, meaning אזוי, דו גייסט all the way ביז די end, איוב האט, איוב האט בעצם די לעצטע ווארט. נאכדעם די אייבערשטער קומט, און די אייבערשטער ענטפערט אים נישט עכט. זייער שווער עומד צו זיין, די גמרא היינט גייט פרובירן צו דרש'ענען געוויסע זאכן, ס'נישט דא עכט קיין תירוץ. און די אייבערשטער'ס תירוץ סך הכל overall איז איך בין גרעסער ווי דיך זיי שטיל. וואס איז not much of a תירוץ. איז דארף מען פארשטיין בעצם וואס די function פון איוב אין תנך איז. כ'מיין, אונז האבן גערעדט דערפון ביי די הקדמה אויף נביא האבן מיר גערעדט וועגן דעם, וואס די function פון איוב אין תנך איז, און hopefully we'll get it. לאמיר לאמיר גיין. so אונז גיי אונז האלט מיר דא די ט"ו עמוד ב' ויהי היום ויבואו בני אלהים להתייצב אל השם ויבוא גם השטן בתוכם ויאמר השם אל השטן מאין תבוא פון ווי קומסטו ויען השטן קיצור איך קום פון די ערד אמר לפניו רבונו של עולם אמר לפניו זאגט די שטן פאר די אייבערשטער רבונו של עולם שטתי בכל העולם כולו איך בין געווען אין די גאנצע וועלט ולא מצאתי נאמן כעבדך אברהם איך האב נישט געטראפן איינער אזוי ווי אברהם אזוי loyal שאמרת לו קום התהלך בארץ לארכה ולרחבה כי לך אתננה אז דו האסט אים געזאגט, קום התהלך בארץ צו דיין לאנד, ואפילו בשעה שלא מצא מקום לקבור את שרה, איז לא הרהר אחר מידותיך. meaning דו האסט אים צוגעזאגט אז דו גייסט אים ארץ ישראל, לארכה ולרחבה. די וגומר מיין איך דא זייער important דאס, ווייל איך מיין אז דער שטן זאגט אז ער האט משוטט געווען בארץ, ניין. איז איז וואס הייסט מוז קען זיין ס'קומט פון משוטט בארץ כ'ווייס נישט וואס ס'קומט פון. על כל פנים ער זאגט אז אברהם למעשה איז מורא'דיג. פארוואס איז אברהם אזוי גוט? ווייל דו האסט אים געזאגט ער באקומט די גאנצע ארץ ישראל, און נאכדעם האט ער ניטאמאל געהאט א קבר צו באגראבן זיין ווייב. ער געדארפט עס אפקויפן top dollar, דאס הייסט כי לך אתננה? וואס איז מיר מעשה דאס? און אפילו אויך האט ער געהאט אמונה. okay, אמר רבי יוחנן, ויאמר ה' אל השטן, השמת לבך להלכי כי אין כמוהו בארץ, זאגט דער אייבערשטער איוב איז נאך גרעסער פון דעם. so check out איוב און נאכדעם דארט האט זיך אנגעהויבן די גאנצע זאך. אמר רבי יוחנן גדול הנאמר באיוב יותר מה שנאמר באברהם. דאילו באברהם כתיב כי עתה ידעתי כי ירא אלהים אתה. פיין. so אברהם איז א ירא אלהים. ובאיוב כתיב איש תם וישר ירא אלהים. וסר מרע. so איז מער, ער איז א תם, א ישר, און א ירא אלהים מיט א סור מרע. מאי סור מרע? מאי סר מרע? אמר רבה בר שמואל, איוב ותרן בממונו היה. אז ער איז געווען א ותרן בממונו, ער האט געגעבן, ער איז נישט מקפיד געווען אויף זיין געלט. היה מנהגו של עולם נותן חצי פרוטה לחנווני, איוב ויתר משלו. ער האט נישט געווענדט קיין change, ער האט געגעבן, ער האט. whenever ער האט געדארפט עפעס און יענער האט נישט געקענט דאס האט אים געלאזט האלטן די change. Okay, ויען השטן את השם ויאמר החנם ירא איוב אלהים? האסט עפעס א האסט עפעס א ס'איז פשוט פארוואס זיי רעדן, נישטא קיין סיבה פארוואס נישט. הלא אתה סכת בעדו ובעד ביתו, אז דו basically דו protect סט אים, דו געסט אים אלעס. Okay, מאי מעשה ידיו, וואס שטייט נאכדעם? אשר לא מסביב מעשה ידיו ברכת, אז זיינע מעשי ידיים האסטו געבענטשט. אמר, מאי מעשה ידיו ברכת, אמר רבי שמואל בר יצחק כל הנוטל פרוטה מאיוב מתברך, יעדער איינער וואס נעמט פון אים געלט, איז דער געלט איז דא אין דעם א ברכה. מאי מקנהו פרוץ בארץ, שטייט אז ער האט אסאך נכסים, ער האט אסאך בהמות, וואס הייסט פרוץ, אמר רבי יוסי בר חנינא מקנהו של איוב פרצו גדרו של עולם, אז איוב'ס איוב'ס בהמות האבן פורץ געווען די גדר של עולם, מנהגו של עולם זאבים הורגים העזים, מקנהו של איוב עזים הורגות את הזאבים, און ממילא מקנהו פרוץ בארץ איז נישט געווען קיין natural predator פאר זיינע פאר זיינע בהמות, ווייל פארקערט זיינע בהמות זענען געווען שטערקער ווי די predators. ואולם שלח נא ידך וגע בכל אשר לו, אם לא על פניך יברכך, אזוי זאגט די איז די שטן פאר די אייבערשטער, איז touch, touch איין זאך, touch א ציגעלע וואס ער האט, און נאכדעם וועט מען שוין זען וואס ער א מאמין ער איז, ויאמר ה' אל השטן הנה כל אשר לו בידך, רק אליו אל תשלח ידך, touch, אים טארסטו נישט touch ן, ויהי היום ובנים ובנות המלך נפשות מיין בבית החיים הבכור, און מלאך בא אל איוב ויאמר, הבוקר היו חורשות, הבקר היו חורשות, איז דער איז דער שליח דער מלאך זאגט אז די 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 בקר זענען געווען חורש און און די אתונות זענען געווען רועות לעבן זיי און ס'איז געווען צרות צרורות זענען אלע ס'איז געווען געפערליך איז מאי הבקר היו חורשות והאתונות רועות למה אמר רבי יוחנן מלמד שהקדים הקדוש ברוך הוא לאיוב מעין עולם הבא אז ס'איז געווען מעין עולם הבא אז וואס? אז ס'איז געווען חורש זאגט רש"י אז ס'איז געווען חורש און זיי האבן געהאט babies די זעלבע טאג. Okay. עוד זה מדבר וזה בא, יענער רעדט נאך, און און די נעקסטע קומט ויאמר אש אלהים איז געקומען מן השמים און ס'האט פארברענט אלעס, און איך בין די איינציגסטע זאך וואס איז איבערגעבליבן איז ויאמר יא, עוד זה מדבר וזה בא ויאמר אש אלהים, עוד זה מדבר וזה בא ויאמר כשדים שמו שלשה ראשים, ויפשטו על הגמלים ויקחם, עוד זה מדבר וזה בא ויאמר בניך ובנותיך ואוכל נפשותם, יען בית החיים בבכור, והנה רוח גדולה באה מעבר המדבר ויגע בארבע כנפות הבית פינות הבית ויפול על הנערים זענען אלע געשטארבן. ויקם איוב ויקרע את מעילו ויגזז את ראשו, צעריסן די בגד, און ויאמר ערום יצאתי מבטן אמי וערום אשוב שמה, איך בין ארויס נאקעט פון מיין מאמע און איך גיי צוריק גיין אין קבר נאקעט מיט גארנישט, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. בכל זאת לא חטא איוב, לא נתן תפלה לאלהים, ער האט נישט, ער האט נישט, ער האט נישט געזינדיגט, און ער האט נישט, ער האט גארנישט געזאגט נגד, ער האט גארנישט געזאגט קעגן די אייבערשטער, ויהי היום, ויבואו בני אדם להתייצב, ויאמר השם אל השטן מאין תבוא, ויען, דאס איז אלץ phase one, דאס איז phase two, יא, ויען השטן את השם ויאמר, משוט בארץ, איך קום פון זיך דרייען אויף די ערד, ויאמר לפניו רבונו של עולם, שטתי בכל הארץ, לא מצאתי כי עבדך אברהם, שמרתי אלקים את עבדך דוד עליו וגדול איננו, שיש בקשת הקבורה סירוב לא מצא מקום לקברה, ולא רחם את יוסף, דאס אלץ האט מען שוין געזען, ויאמר, בקיצור האט איבערגעזאגט די זעלבע טענה, ויאמר ה' אל השטן, נא השמת לב לך בחיוב, כך כמו בכל הארץ, ועודנו מחזיק בטובתו, און דו האסט, און ער נאך אלץ נאך דיין, נאכדעם וואס דו האסט געטון צו אים, און נאך אלץ האלט זיך אין זיין אמונה, ותססני, און דו האסט מיך איבערגערעדט, בו אויף אים, לבד לחינם, אז איך זאל אים סתם, סתם פייניגן פאר גארנישט. אמר רבי יוחנן אלמלא מקרא כתוב אי אפשר לאומרו, אז מען טאר נישט זאגן אזא זאך, וואס שטייט אין פסוק, וואס הייסט ותסיסני בו, דו האסט מיך איבערגערעדט, מען קען עפעס איבעררעדן די אייבערשטער, כאדם שמסיסין אותו, וניסת, און ער לאזט זיך ווערן איבערגערעדט, איז עד כדי כך שטייט דא אז אז כאילו מען האט איבערגערעדט די אייבערשטער, במתניתא תנא יורד ומתעה ועולה ומרגיז, נוטל רשות ונוטל נשמה, דאס איז די career פון די פון די שטן, וואס ער טוט איז אזוי, ער גייט אראפ אויף די וועלט, ער מאכט מענטשן זינדיגן, ער גייט אראפ אויף יענע וועלט, ער מאכט די עולם ברוגז, ער נעמט די מענטש און ער הרג'עט אים און finished. יא, דאס איז אין א nutshell די career פון די שטן. יא, יורד, ער קומט אראפ און מתעה און פארפירט, עולה, ער גייט ארויף און מרגיז און ער מאכט ברוגז, נוטל רשות, ער בעט רשות, ונוטל נשמה און ער הרג'עט א מענטש. What a career. ויען השטן את ה' ויאמר, עור בעד עור וכל אשר לו יתן בעד נפשו. אז דא בעט די שטן רשות פאר phase two. So phase two איז אזוי, מ'האט אים אוועקגענומען יעדע זאך וואס איז נישט אים. אלע זיינע נכסים, זיינע צאן, מיט זיינע בקר, מיט זיין מיט זיינע הייזער, מיט זיינע קינדער אפילו. יא אלעס, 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 ס'איז גארנישט דא, ס'איז נישט געווען געבליבן א ארעמאן אן. אן קיין קינדער, אן קיין נכסים, אן גארנישט. זאגט דער שטן שכוח, אור בעד אור, כל אשר לא יתן בעד נפשו, anything גייט א מענטש געבן פאר זיין אייגענע skin, און ממילא ווילאנג דו האסט אים נישט אנגערירט אליין איז איז נאך גארנישט, אלא בשלח נא ידך וגע לעצמו ואל בשרו נו, אם לא פן אחיו אחיך, איז מ'וועט שוין זען וואס עס וועט זיין דעמאלטס, ויאמר אל בשרו נו, הנה בידך, את נפשו שמור, אבער דו טארסט אים נישט הרג'נען, דו קענסט אלעס טון ביז אים הרג'נען. וואס איז געווען די purpose אויף דעם טעסט אזוי ווי. ווייל די אייבערשטער געוואלט ווייזן אז עס איז דא צדיקים. אז די שטן זאגט נישטא קיין צדיק אויפן וועלט, זאגט די אייבערשטער ס'איז יא דא א צדיק אויף די וועלט, דו ווילסט זען? זאגט די, זאגט איוב, ער איז נישט קיין צדיק. ער איז זיכער א צדיק, ס'איז נישט קיין שאלה צו ער איז א צדיק, ער איז זיכער א ריזיגער צדיק. פיין, איז די, איז די אייבערשטער געוואלט זאגן אז ער איז נאך גרעסער פון אברהם אבינו. איז איוב, איז איז די שטן. יעצט די וועג דאס צו prove ן איז דורך יסורים. נו, איז נפשו שמור, ויצא השטן מאת פני השם ויכס איוב. האט אים געגעבן דארט קרעץ מיט כל מיני מחלות. אמר רבי יצחק קשה צערו של שטן יותר משל איוב. דא איז די מקור וואס די רבי זאגט ס'איז שווערער פאר מיך, ס'טוט מיך מער וויי ווי דיך. ער וויל נישט עכט, ער זאגט ער קשה צערו של שטן יותר משל איוב. פארוואס? משל לעבד שאמר לו רבו שבור חבית ושמור את יינו. ער זאגט בעצם אז די שטן האט א שווערערע דזשאב, ווייל די דזשאב פון די שטן איז שבור את החבית ושמור את יינו. דו קענסט צוברעכן די חבית, אבער דו דארפסט האלטן די יין. so בעצם האלטן איוב ביים לעבן, meaning געבן איוב די יסורים, די extent פון יסורים וואס ער האט, אבער פונקטליך נישט גענוג אז ער זאל שטארבן, איז א ביטערע ארבעט, און basically דו ווילסט נישט זיין די שטן. אמר ריש לקיש הוא שטן יצר הרע מלאך המוות. ס'איז די זעלבע מענטש. אלע די negativity וואס אונז האמיר, אונז האמיר בעצם דריי אנדערע מלאכים וואס זענען האבן די מינע דזשאבס וואס mess ן אפ אונזער לעבן. ער זאגט בעצם they're all in one. וואס? יא, אונז האמיר די אלע דריי, די שטן, יצר הרע און די מלאך המוות. יעצט בעצם די שטן די line וואס מ'האט פריער געזאגט גייט ארויף און אראפ און הרג'עט און טוט און מאכט, דאס איז דריי אנדערע דזשאבס, א שטן איז צו זיין די general prosecutor, דאס איז זיין דזשאב, די די יצר הרע איז צו זיין דער וואס די די temptation, יא, דער וואס געבט אונז די די temptation, די מלאך המוות איז דער וואס הרג'עט אונז, בעצם וואלט עס געקענט אנגיין ווי דריי אנדערע offices, יא, בעצם בעצם יעדער איינער פון זיי דארף האבן א square block אין downtown מאנהעטן צו קענען manage ן אלע זייער ביזנעס, יא, כ'מיין ס'איז אנדערע functions, אבער ער זאגט אז ס'איז אלץ איין מענטש. דכתיב ויצא השטן מאת פני השם הוא יצר הרע דכתיב רק רע כל היום כתיב וכתיב הכא רק אליו אל תשלח ידך הוא מלאך המוות דכתיב אך את נפשו שמור אלמא בדידיה קיימא נאכאמאל אוודאי איז ער די מלאך המוות ווייל אויב נישט ווי האט ער די power אים צו הרג'נען? איז ווען מ'זאגט אים האלט ביים לעבן, איז ווייסט ער אז ער איז דער מלאך המוות און ער איז דאך די שטן ווייל מ'האט אים גערופן ביים נאמען, און וויאזוי ווייסט ער אז ער איז די יצר הרע? ווייל ס'שטייט רק רע כל היום און מ'האט א גזירה שווה. פיין. אמר רבי לוי, שטן ופנינה לשם שמים נתכוונו. אונז האבן געזען אין אנהייב שמואל אז ס'איז געווען צוויי ווייבער, חנה און פנינה. און פנינה זאגן חזל פלעגט טשעפענען חנה אז זי האט נישט קיין קינדער, ווי נעמען עס חזל? פשטות נעמען זיי עס פון דעם אז ניין ס'שטייט אפן אין די פסוק, שטייט אפן אין די פסוק אז פנינה פלעגט איר רודפ'ן, so ס'שטייט אין די פסוק אנהייב שמואל שטייט אז פנינה פלעגט פייניגן חנה. וכעס לצרתו גם כעס בעבור הערימה כי סגר השם בעד רחמים. so עס איז בקיצור פנינה פלעגט פייניגן חנה. אז יא אה די גמרא ברענגט עס beautiful וואס דארף איך דארף קוקן. אמר רבי לוי שטן ופנינה לשם שמים נתכוונו. איז די גמרא זאגט אז פנינה האט געהאט א כוונה לשם שמים ווייל זי האט געוואלט חנה זאל דאווענען. זי איז נישט געווען קיין שלעכטע זי האט נישט געזוכט צו פייניגן חנה זי האט נאר געוואלט זי זאל דאווענען און אזוי עט זי האבן א דאס איז אמר רבי לוי שטן ופנינה לשם שמים נתכוונו שטן כיוון דחזייה דקודשא בריך הוא דנטעי דעתיה בתר איוב אז ער האט געטראכט די שטן אז די אייבערשטער האט אזוי ליב איוב נו אמר חס ושלום מנשי ליה לרחמנותא דאברהם ער האט שוין פארגעסן פון אברהם און די שטן האט געוואלט אז סוף כל סוף ער האט געוואוסט אז אברהם איז די זאך און ממילא איז כדי צו protect ן אברהם האט ער געזוכט אוועקצומאכן איוב. וואס? וואס האבן זיי נישט געלעבט? אפשר האבן זיי ערשטנס אפשר יא געלעבט, און אפילו אויב נישט, איז איז בכלל, אונז אונז לעבן מיר דאך היינט, אונז cash ן ארויס פון די עקידה למשל און די מיני זאכן, איז מיר ווילן נישט אז די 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 טשעק די deficit זאל ווערן א deficit. פנינה דכתיב וכעס לצרתו גם כעס בעבור רימה. דרשה רב אחא בר יעקב בפפוניא אתא שטן נשקיה לכרעיה. אינטערעסאנט. so basically איז וואס הייסט בעבור הרימה? בעבור הרימה מיינט כדי זי זאל דאווענען. דאס מיינט עס. און די שטן איז געקומען און און די שטן האט אים געקושט אויף די פיס. פארן זאגן אז ער איז מתכוון לשם שמים. דא א געוואלדיגע יסוד פון קאצקער רבי אויף חנה מיט פנינה אז ס'שטייט אז נוח לאדם אז אז קאצקער רבי זאגט ס'דא צוויי וואס האבן מתכוון געווען לשם שמים תמר און פנינה. יא תמר, וואס שטייט ביי פנינה? וואס שטייט ביי תמר? תמר איז די גאנצע מעשה וואס איז דארט געווען, יא? די גאנצע מעשה מיט תמר מיט יהודה, איז תמר איז מתכוון געווען לשם שמים, און פנינה איז דאך דא, זאגט קאצקער רבי וואס איז די חילוק? די חילוק איז אז פנינה כדי מכוון געווען לשם איר מיט איר לשם שמים האט זי געקענט האט זי האט זי געטשעפעט א צווייטן, און תמר איז געווען גרייט אריינצוטאנצן אין פייער פאר איר לשם שמים. אין any case, מיין ברודער גדלי' האט געטייטשט נוח לאדם שיפיל עצמו בכבשן האש, אז, נו, וואס האט ער געזאגט אז ס'איז גרינגער, נו, וואס איז געווען די ווארט? נוח לאדם שיפיל עצמו בכבשן האש, ס'איז גרינגער פאר א מענטש אריינצוטאנצן אין א כבשן האש, אה, ניין, כ'מיין די ווארט וואס ער האט געזאגט איז אז ס'איז געווען שווערער, בקיצור כ'דענק שוין נישט די תורה. ווייס איך ס'איז געווען שווערער צו האלטן די מויל צוגעמאכט אבער בקיצור כ'דענק נישט די ווארט. לאמיר גיין. על כל פנים ווי האלט מען אונז? בכל זאת לא חטא איוב בשפתיו אמר רבא בשפתיו לא חטא בלבו חטא. צינד מיר נישט אן די air conditioning דא. freezing קאלט. איז לאמיר גיין. איז איז לאמיר גיין. איז ווי האלט מען אונז דא? אונז האבן נאך אפאר מינוט. לאמיר גיין, לאמיר גיין, לאמיר גיין. ווי האלט מען אונז? בכל זאת לא חטא איוב בשפתיו, ער האט נישט חוטא געווען בשפתיו. אמר רבא בשפתיו לא חטא בלבו חטא. מאי קאמר? איז ארץ ניתנה ביד רשע פני שופטיה יכסה, אם לא אפוא מי היא. אז די וועלט, איוב האט געזאגט אז די וועלט איז געגעבן געווארן ביי א ביי א, ליין עס אליין, ביד רשע, פני שופטיה יכסה אם לא אפוא מי, קיצור קיינער פירט נישט די סיסטעם דא, ס'איז געפערליך, די וועלט איז איבערגעגעבן געווארן, basically די אייבערשטער נישט involved, ארץ ניתנה ביד רשע, און יעדער קען טון וואס זיי ווילן, לית דין ולית דיין. אמר רבא ביקש איוב להפוך קערה על פיה. ווייל ער האט געוואלט basically איבערדרייען וואס הייסט ווייל ס'איז נישט דא גארנישט יא אז אויב די אייבערשטער פירט נישט די וועלט אז דאס איז להפוך הקערה על פיה אז ס'איז גארנישט דא איז אמר ליה אביי ניין נישט דאס לא דיבר איוב אלא כנגד השטן כ'הער נישט. כתנאי אמר רבא אמר רבא ס'איז דאך דא בחוטא אמר רבא ביקש איוב להפוך הקערה על פיה אמר ליה אביי איך זאג וואס וואס מוטשעסטו לא דיבר איוב אלא כנגד השטן כתנאי ארץ ניתנה ביד רשע רבי אליעזר אומר ביקש איוב להפוך הקערה על פיה אמר ליה רבי יהושע לא דיבר אלא כלפי השטן פיין איז דאס איז די שאלה איז וועם האט ער דא געמיינט צו בארעדן צו האט ער געמיינט בארעדן די סיסטעם און דאס הייסט להפוך הקערה על פיה אדער נאר קעגן די שטן על דעתך כי לא ארשע ואין מידך מציל. אמר רבא ביקש איוב לפטור את כל העולם כולו מן הדין. אמר לפניו, רבונו של עולם, בראת שור פרסותיו צדיקות, בראת חמור, האסט באשאפן א שור מיט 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 מפריס פרסה, בראת חמור פרסותיו קלוטות, נארמאלע פיס, בראת גן עדן, בראת גיהנום, בראת צדיקים, בראת רשעים, מי מעכב על ידך? כאילו, ער זאגט basically predestination. אזוי ווי דו האסט באשאפן אזא אקס מיט אזא אקס, אזוי ווי דו האסט באשאפן גן עדן מיט גיהנום, דו האסט באשאפן לכתחילה מענטשן, א מענטש וואס גייט דא אריינגיין, א מענטש וואס גייט דארט אריינגיין. ס'איז לכתחילה אין די סיסטעם, ס'איז דא predestination. כ'ווייס נישט ווער ס'האט דאס געשריבן, איינער האט דאס געשריבן. ווער האט דאס געשריבן? איינער געוואלט וויסן ווער האט געשריבן קהלת? כ'ווייס די תירוץ, נישט קהלת. איז איז איך ווייס נישט ווער ס'האט עס געשריבן, אבער דאס איז בעצם וואס קהלת איז preoccupied מיט, און דאס איז אז ס'איז דא predestination, קיינער קען גארנישט טון, נישטא קיין בחירה, איז ממילא איז דאס האט איוב געטענה'ט. מאי אהדרו ליה חברי דאיוב? וואס האט מען אים צוריק געענטפערט, אף אתה תפר יראה ותקנה שיח לפני אל. אז וואס? אז ס'איז דא שיחה. ברא הקדוש ברוך הוא יצר הרע ברא לתורה תבלין. ביסט נישט גערעכט. אז אוודאי איז דא תאוות, איז דא יצר הרע, איז דא גיהנום מיט אלע זאכן. אבער ס'איז דא א תורה, מיט די תורה קען מען זיך ארויסדרייען פון די גאנצע זאך, און לערן תורה איז נישט האבן קיין דאגות. דרש רבא, מאי דכתיב ברכת עובד עלי תבוא ולב אלמנה אענה. דאס מיינט אז איוב זאגט אז ער איז געווען א צדיק ער האט געגעבן ברכה אז ער פלעגט געבן מענטשן ער פלעגט געבן מענטשן געלט זיי פלעגן אים בענטשן. ברכת עובד עלי תבוא מלמד שהיה גוזל שדה מיתומים ומשביחה ומחזירה להם, ער פלעגט גנב'נען פעלדער, ער פלעגט משקיע זיין די פעלדער און ער האט עס און ער פלעגט עס צוריק געבן, ולב אלמנה אנן דכל היכא דהוה אלמנה דלא הוה נסבי לה הוה אזיל שדי שמיה עליה והוה אתי לנצרה, wow. יעדע פלאץ וואס איז געווען א אלמנה וואס האט נישט געהאלטן ביים חתונה, וואס האט נישט חתונה געהאט, איז ער דער גרויסער גביר, איז ער געווען, ער האט basically געספרעדט א rumor אז זי איז א קרוב זיינע, און ממילא וואלט זי געפילט מער comfortable חתונה צו האבן מיט אים, און אזוי האט ער חתונה געהאט מיט איר, און ער האט חתונה געהאט מיט אלע די פרויען פשוט זיי מפרנס צו זיין, ער האט געהאט unlimited געלט, וואס? נישט ער האט חתונה געהאט מיט זיי. אה I'm sorry, גערעכט, יא I'm sorry. איז איז ער ער האט ער האט I'm sorry. ער האט ער האט געזאגט אז ס'איז מיין קרוב און ממילא ער גייט צאלן חתונה, ער גייט צאלן א הויז, און ער גייט די מחותן, און ממילא יעדער געוואלט זיין א קרוב מיט איר, און ממילא אזוי האט ער חתונה געהאט מיט אלע האט ער חתונה געמאכט אלע די אלמנות. לי שקל ישקל כעסי, והבאתי במאזניים ישאו יחדיו. איז דער פסוק מיינט אויב מ'גייט weigh ען, דאס איז א beautiful פסוק, ער רעדט דא צוריק צו זיינע חברים, און איך גראדע, איך מיין די פסוק וואס קומט נאכדעם איז מיין favorite פסוק אין איוב, און קוק די פסוק, איך ווייס נישט צו ס'איז די פסוק, יא איז די פסוק, איך מיין ס'איז די נעקסטע פסוק, וואס ער זאגט אזוי דארט, ער זאגט, ער ענטפערט אים דארט צוריק זיין חבר, א ריזיגע שטיקל תורה, זאגט אים צוריק אזוי, דו ווילסט קענסט weigh ען מיין כעס, וואלסט געוועיט מער ווי די זאמד מחול אשר עשה ים, און נאכדעם זאגט ער אזוי, גם אנכי כמוכם אדברה לי יש נפשכם תחת נפשי. ווען איך בין אין דיין פלאץ זאג איך די זעלבע דרשה ווי דו זאגסט. basically ס'איז זייער גרינג צו זאגן דיין דרשה וואס דו זאגסט דארט. על כל פנים, אמר אמר רב עפרא לפומיה דאיוב, חברותא כלפי שמיא, דו ביסט עפעס א מחותן מיטן אייבערשטן, אז אז וואס? אז אז האט ער ער זאגט אז אויב אויב לאמיר לאמיר וועגן לאמיר וועגן מיין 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 pain, בקיצור ער כאילו וויל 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 נעמען די אייבערשטער אין court און וועגן די זאך אז צו ס'איז צו ס'איז דא justice. לי יש בינינו מוכיח ישית ידו על שנינו, ער זאגט לאמיר טרעפן א דריטע, לאמיר גיין און איך און די אייבערשטער לאמיר גיין צו א mediator און לאמיר זען ווער ס'איז גערעכט. אמר רב עפרא לפומיה דאיוב כלום יש עבד שמוכיח את רבו, דו קענסט עפעס נעמען די אייבערשטער אין אין court, ברית כרתו לעיני מה אתבונן על בתולה. ער האט געזאגט, ער וויל זאגט ווי א גרויסער צדיק ער איז, ער זאגט ער האט געמאכט א ברית מיט זיינע אויגן אז ער קוקט נישט אויף קיין בתולות. אמר רבא עפרא לפומיה דאיוב איהו באחריניתא ער קוקט נישט אויף א צווייטן, אברהם אפילו בדידיה לא אסתכל ער קוקט נישט אויף זיין אייגענע ווייב דכתיב, הנני ידעתי כי אשה יפת מראה את, מכלל דמעיקרא לא הוה ידע, אז אברהם זאגט איך האב יעצט געזען איך האב פריער נישט געזען און ממילא פון דעם זעט מען אז דאס מיינט זיך היטן די אויגן, כאילו דו compare סט דיך מיט אברהם אבינו, אברהם אבינו היט זיך די אויגן מער ווי דיך. כלה ענן וילך כן יורד שאול לא יעלה, אז אזוי ווי א ענן קומט און גייט, אזוי אויך איז basically און קיינער ווייסט נישט, קיינער קומט נישט קיינער גייט נישט, אזוי אויך א מענטש גייט אין די ערד איז. פיין, עיין שם, עיין מהרש"א. אמר רבא, מכאן שכפר איוב בתחיית המתים. אז ער האט געזאגט אז גיין אין די ערד און צוריק קומען איז אזוי ווי א ענן וואס קומט און גייט, כענן כלה, basically איז איוב האט עס implied אויף א אופן אז עס האט נישט קיין שום משמעות, א מענטש קומט און גייט, גייט אריין אין די ערד, גייט ארויס אין די ערד, איז basically דאס מיינט אז כופר בתחיית המתים, אשר בסערה ישופני והרבה פצעי חינם, אז דורך א storm האט ער האט ער מיך צעשאקלט, צעשוידערט, און און האט מיך סתם וויי געטון פאר גארנישט. אמר רבה, איוב בסערה חירף ובסערה השיבהו, אז ער האט כופר געווען, ער האט מחרף געווען די אייבערשטער מיט א סערה, בסערה חירף דכתיב אשר סערה ישופני, אמר לבן רבונו של עולם, שמא רוח סערה עברה לפניך ונתחלף בין איוב לאויב, איוב האט געזאגט הער מיך אויס אייבערשטער איך ווייס נישט וואס איז דא געשען, אפשר איז געווען עפעס א storm וואס האט אויפגעשאקלט די גאנצע זאך דארט און ביי mistake האסט געוואלט שיקן די אלע צרות צו דיין אויב, עס איז אנגעקומען צו איוב, עס איז אנגעקומען צו די wrong address, איז האט אים די אייבערשטער צוריק געענטפערט. השיבהו, בשרה השיבהו דכתיב ויען איוב מן השרה, די אייבערשטער האט צוריק געענטפערט איוב ויאמר האזנה כי גבר חלציך, יא, שטיי אויף, די אייבערשטער זאגט פאר איוב, דו רעדסט אזוי גרויס, say it to my face, אשאלך והודיעני, לאמיך דיך פרעגן, און זאג לאמיך וויסן, איז וואס וואס האט די אייבערשטער געזאגט אזוי, אמר לו, הרבה נימים בראתי באדם, איך האב באשאפן אסאך, אסאך, ס'איז האר באדם, וכל נימא ונימא בראתי לה גומא בפני עצמה, שלא יהא שתיים יונקות מגומא אחת, אז צוויי קומען נישט ארויס פון די זעלבע פאר, שאלמלא שתיים יונקות מגומא אחת מחשיכות מאור עיניו של אדם. ביי גומא גומא לא נתחלף לי בין איוב נתחלף לי, יעדע יעדע האר וואס א מענטש האט קומט ארויס פון זיין אייגענע פאר, ווייל אויב צוויי האר קומט ארויס אין איין פאר קען עס מאכן א מענטש בלינד, נו, איז אויף יעדע קאפ און יעדע מענטש און יעדע בהמה און יעדע חיה אין די וועלט האב איך נישט געמאכט די mistake, איז כ'האב פארגעסן די די address דא צו ווי די ווי דאס האט געדארפט גיין דאס האב איך יא דאס איז יא א mistake? קען נישט זיין. מי פילג דשעטוף תעלה, הרבה טיפין בראתי באבן, יעדע, איך האב באשאפן אין וואלקענעס אזויפיל טראפלעך וואסער, וכל טיפה וטיפה בראתי לה דפוס בפני עצמה, יעדער קומט א אייגענע, אין זיין אייגענע, אין זיין אייגענע מויל. כדי שלא יהא שתי טיפין יוצאים מדפוס אחד, ביידע זאלן נישט ארויסקומען פון די זעלבע פלאץ, שאלמלא שתי טיפין יוצאים מדפוס אחד, מטשטשת הארץ ואינה מוציאה פירות, וואלט די פירות נישט געווען גוט, נו, איז בין טיפה לטיפה לא נתחלף לי בין איוב לאיוב נתחלף לי. מאי משמע, דהאי תעלה לישנא דדפוס, ער דרשנ'ט די ווארט אז מי פילג לשטף תעלה, וויאזוי ווייסטו אז תעלה איז א דפוס, אמר רבה בר שילא דכתיב ויעש תעלה כבית סאתים זרע, אבער ווי רעדט מען פון אליהו? יא, איז אז ער האט געמאכט א תעלה אזוי ווי א בית סאתים, און דאס זעט אויס, דאס איז א מויל, נו. בדרך לחזית קולות, הרבה קולות בראתי באבן, כ'האב באשאפן אסאך מיני thunder, וכל קול וקול בראתי לו שביל בפני עצמו שלא יהא שתי קולות יוצאים משביל אחד, יעדע איינס האט זיך זיין מהלך, זיין פלאץ, זיין channel, זיין ווי ער גייט אראפ, שאלמלא שתי קולות יוצאים משביל אחד מחריבין את העולם, ס'איז זיין צו גרויס ער האט חרוב געמאכט די גאנצע וועלט, בין קול לקול לא נתחלף לי בין איוב לא נתחלף לי, הידעתי עת ללדת ילדי סלע חולי לאילת תשמור, יעלה זו, א יעל איז א ibex. איז אכזרית על בניה, ווייל ס'האט babies מורא'דיג כח, בשעה שכרעת ללדת עולה לראש ההר, כדי שתיפול ממנו וימות. איז ס'גייט ארויף זייער הויך, איז עס זאל אראפפאלן און שטארבן, ואני מזמין לה נשר שמקבלו בכנפיו ומניחו לפניה. און און איך שיק א א eagle זאל עס גיין מקבל זיין. יעצט אלע די science און אלע זאכן דא, א גרויס חלק דערפון מיין איך איז איז אין perception. meaning, ווען מען זעט די ibex גייען אזוי שטארק הויך ארויף צו האבן babies, איז דאס די impression וואס האט אויף מענטשן אז ס'איז א רשע. און בקיצור, ווייל פיין. איז איז ואני מזמין לנשר שמקבל בנו ומניח לפניו. ואלמלא מקדים רגע רגע אחד או מתאחר רגע אחד מיד מת. יא, אויב די eagle וועט נישט אנקומען באצייטנס, עט דער baby שטארבן. נו, איז ביי רגע לרגע נתחלף לי בין איוב לנתחלף לי, כל איילות תשמר, איילה זו, איילה איז א deer, איז איילה זו רחמה צר, ס'האט א, די רחם, די womb איז זייער זייער שמאל, בשעה שכרעת לילד אני מזמין לה דרקון, א שלאנג, שמקישה בבית הרחם ומתרפא, און און מ מ הא? ומתרפא וילדה זאגט די ב"ח, ואלמלא מקדים רגע און ס'מיינט ס'ווערט ווערט loose. ניין, ס'מיינט ס'ווערט loose, ס'נישט צר, ס'עפנט זיך אויף. ואלמלא מקדים רגע אחד ומאחר רגע אחד מיד מתה. ביי רגע רגע נתחלף לי בין איוב לנתחלף לי, איז אויב אזוי איוב לא בדעת ידבר ודרא לא בהשכלה. אמר רבא מכאן שאין אדם נתפס בשעת צער. איז דאס איז בעצם די conversation וואס די אייבערשטער האט מיט איר, און די מסקנא איז אז אין אדם נתפס על צערו, אז איינער וואס איז אין pain איז נישטא קיין טענות אויף אים, נעבעך איז אין pain, איז אפילו ער האט מחרף געווען און מגדף געווען און געזאגט wrong זאכן, איז בסדר, נעבעך, ער האט נישט די קאפ אויפן פלאץ, וואס ווילסטו? זיין לעבן האט זיך צוריק געדרייט. יא, so ס'איז דא, ס'איז דא א גוטע happy ending דא, אבער די פראבלעם איז אזוי, אונז האבן נאכנישט געענדיגט, אונז האבן נאכנישט געענדיגט די, אונז האבן נאכנישט געענדיגט אינגאנצן, אבער איך וויל פשוט געבן א קליינע דאס. מען דארף אייביג טראכטן, ווען ס'וואלט ווען נישט געווען א ספר ווי איוב אין תנך, וואס וואלט דעמאלטס געווען? דאס איז בעצם, ווען מען וויל פארשטיין די function פון איוב אין תנך, דארף מען פארשטיין וואס ס'גיבט צו. יעצט, איוב איז כפירה, כמעט די גאנצע ספר. דאס מיינט אז ס'איז ס'דא דא איינער וואס גייט אדורך pain for no reason, און טאקע for no reason. און יעדע זאך וואס א מענטש וויל אים זאגן צו justify ען די משפט פון די אייבערשטער. אז ס'איז ריכטיג איז באמת א ליגנט. meaning ס'איז א ליגנט ווייל אונז readers ווייסן אז ס'איז א ליגנט ווייל אונז ווייסן מיר אז נישט נישט דאס איז די מעשה. so די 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 so דאס איז די most extreme example פון צדיק ורע לו. ווייל יעדער יעדער איינער קומט צו צו אמאל וואס מ'זעט צדיק ורע לו. אבער אונז ווייסט מען נישט צו ס'איז טאקע צדיק צו ס'איז טאקע רע לו. יא, דאס איז בעצם אייביג די דילעמא, ווייל אונז זעמער מענטשן, צו דו ווייסט צו ער איז א צדיק אדער צו ער איז א רע. דא ווייסן אונז אז ס'איז צדיק איז א רע. דו ווייסט אז ס'קומט אים נישט, דו ווייסט אז ער איז א צדיק, דו ווייסט אז ס'איז דא דא א פראבלעם בעצם. און ממילא דא ווערט עס expressed אויף א מורא'דיגע שארפע אופן. און זיינע חברים קומען און זיי פרובירן אים צו ענטפערן, מ'גייט מארגן זען אביסל, איז די חברים דריי חברים און זיי אלע פארענטפערן און איוב takes them each to task יעדער ער לאזט קיינעם נישט מיט די לעצטע ווארט אלי' בן ברכיה לאזט אים מיט די לעצטע ווארט יש לעיין אויב ווייל ס'איז נישט געווען ווערט ער זאל ענטפערן בכלל אדער ווייל האט אזוי גוט געזאגט מחלוקת ראשונים אבער די דריי חברים די אייבערשטער נאכדעם שרייט זיי אן די אייבערשטער זאגט אים לא דברתם נכונה כעבדי איוב ענק האבן נישט איוב האט ענק האבן נישט ענק זענען נישט געווען גערעכט איוב האט געזאגט בעסער ווי ענק meaning ענקער attempt צו justify ן די משפט פון די אייבערשטער, איך דארף נישט אזעלכע lawyers, שוואכע מעשות. און דאס include רוב רוב טענות וואס מענטשן גייען ענטפערן ווען איינער גייט אדורך pain איז included אין די conversation וואס די דריי חברים זאגן, און די אייבערשטער זאגט ענק זענען געווען wrong all along. די פראבלעם איז מער אמת ווי ענקער תירוץ. ס'איז א גוטע קשיא א שוואכע תירוץ. פארוואס איז עס אין תנך? ס'איז נישט אין תנך וועגן די לעצטע פרק וואס די אייבערשטער שרייט דארט אן איוב און איוב בלייבט מיט די צונג אינדרויסן. איך מיין אז ס'איז ס'איז נישט דא גענוג אין די לעצטע פרק וואס זאל justify ען פערציג פרקים פון כפירה. נאר די idea איז אז ס'איז דא ס'איז דא א גאנצע. די פאקט אז ס'איז דא אין תנך, משה רבינו אפילו קען זיין האט עס געשריבן, אז ס'איז דא א ספר וואס represent אונזער זייט, יא, meaning אז גאנץ תנך איז פון די אייבערשטער'ס פערספעקטיוו. ס'איז דא עפעס וואס okay, יעצט when you actually, when the rubber meets the road, אזוי זעט עס אויס. און דאס זענען די פראבלעמס וואס קומען ארויס, און דאס איז די pain וואס מענטשן האבן, און דאס איז וואס מענטשן ענטפערן זיי, און דאס איז וואס זיי פילן, די conversation איז וויכטיג צו האבן אין תנך אליין. אז ס'איז דא א מקום פאר דעם, די conversation איז א ריכטיגע conversation, ס'איז נישט קיין חסרון, דו ביסט נישט קיין כופר, די פראבלעם איז נישט דיך, דאס איז א אידישע conversation, א איד וואס לעבט מיט אמונה האט די conversation, ער לעבט מיט די pain און ער טראגט עס, און וועגן דעם איז דא, ס'איז דא א representation פאר דעם אין תנך. וואס די תירוץ איז, איז גראדע נישט אזוי וויכטיג, די עיקר point איז צו וויסן אז. ס'איז א legitimate, און נישט נאר א legitimate, ס'איז א intrinsic part פון איינער וואס האט אמונה, איז אז ער גייט איין טאג קומען צו א פלאץ ווי ס'גייט נישט מאכן קיין sense. נו, ער וועט פרעגן א קשיא, ער וועט האבן א תירוץ, ער וועט אפפרעגן די תירוץ, ער וועט פרעגן נאך א קשיא, ער וועט האבן א נייע תירוץ, דאס איז די מהלך פון א איד וואס האט אמונה. מ'גייט פון איין קשיא צו א צווייטע תירוץ, און מ'האט אמונה all along. און finish. און דאס איז די function פון איד.